Sekali benyanyi Cita-Citata, tebayah suara 250 juta. No, Bapak. Lamun Tuan Guru jake pajo lelah beguru. Jake preok. Bab surga tekupas, neraka tebuka, pahala dosa bih tekupas. Anu 15.000. Mu panitia saq pertama bapak gubuk di keluaran ke lalu. Mun palek, mun betakan susu pak amplop dalam pecah seke. Idap-idap tebel lidah. Duit gua dikisi noni bapak. Rumah kita datang balik. Kita makan bukan resep dokter isi. Bapak-bapak, saudara-saudara yang tiang muliakan, tiang hormati, umur tiang ndeq terase mangkin wah tame leq taun baru, taun 1443 Hijriah. Setiap pelinggih tiang bedait kance taun baru, berarti berumbuq umur setaun. Bekurang jatah irup setaun. Kematian sere rapet malik leq pelinggih tiang setaun. Sengaq bilang taun, bilang bulan, bilang minggu, bilang jelo, bilang jam, bilang menit, bilang detik, pelinggih tiang sere rapet, sere rapet, sere rapet, betul mati. Laguq lueq manusie ndeq sadar. Lueq manusie ndeq insaf. Paran diriqne tetep bajang. Paran diriqne tetep sehat. Paran diriqne tetep kuat. Paran diriqne tetep seneng, tetep sugih. Napi pengendikan malaikat Jibril, "Ish ma syi'ta." Irup berem-berem minta milih irup, aneh, nuntang nongkik, bedoang, bedingklang. Andang timuq, daye, lauq bat, berem-berem minta milih. Laguq enget, nyekep tepande isiq mati. Jari, pelungguh tiang teboyaq isiq mati, ndeq pelinggih tiang boyaq mati. Lamun yaq pelinggih tiang boyaq mati, sekeq-sekeq jamaah manjak ndeqman araq jaq mele mati. Emaq, kadang-kadang 100 taun, kadang-kadang 200 taun, anu masih kelebet di dunie, masih demen ketungkulan. Nggih, ndeqman araq sangu, kurang sangu, tone. Laguq berembe-rembe alasan ndeq mele mati. Nggih. Berembe-rembe alasan ndeqman araq sangu, ndeqman napi ndeqman lengkap sangu. Loang lindur kita besebu masih, napi manik Allah, "Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Lamun wah dateng searang ajal, ndin bau tepemaju, ndin bau tepemundur. Nah, iye ampun temanikang pelungguh tiang tetep waspada. Sengaq dalam ayat yang lain Allah mengatakan, "Ma tadri nafsun maza taksibu ghadan. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut." Ndeq naraq yaq kebeng nenaon sekeq panjak, ape yaq terjadi leq maru. Dendeq nare maru, Bapak, bareh jam 12 dong, ndeq taon ape yaq terjadi bareh jam 12. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Ndeq naraq yaq kebeng nenaon piran yaq mati, berembe tanaq mati, muq embe tanaq mati. Piran yaq mati, ndeq naraq dengan taon diriqne mati karing setaun. Ande taq tebeng siq neneq nenaon. Oh, aku karing setaun ka mati. Ande taq nenaon karing setaun. Oke? Insan tiang. Aku karing setaun ka ku yaq mati. Muq saq 11 bulan enggah naq lalo gawe ngerampok doang. Yaq lalo gawe macem pegawean-pegawean saq ndeq-ndeq. Minum minuman yang memabukkan, bentang saq puas. Demen cukup 11 bulan, saq karing sebulan ka mati enggah jaq tegal tesebih. Zikir tu dalam kamar, timaq tepesilaq roah ndeq ka lalo zikir, ndeq ka lalo roah. Tepesilaq begawe ndeq ka begawe. Saya kan sebulan ke mati. Nah, nggih. Berembe taq mati. Mun taq taon diriq mati telantur. Subhanallah, yang tumpah 10 karung sugul juk luar bali ndeq temini. Mbe to taq mati. Mun taq taon diriq mati to Malaysia, yang tumpah 100 juta juk Malaysia ndeq temini, Bapak. Nah, karena ini merupakan rahasia Allah, ia ampun pelungguh tang temanikang ista'idda. Man arafa bu'das safari ista'idda. Sai-sai nenaon sopoq perjalanan yang sangat panjang, maka mereka itu bersiap-siap. Mati sebuah perjalanan yang sangat panjang. Nggih. Sehingga mangkin mati niki kan pelungguh tang araq lime alam yaq lain. Iya pun teperinget siq Neneq. Lime alam yaq lain ampun teperinget. Araq pire teperinget, araq due. Saq beruni dan saq ndeq beruni. Ampun teperinget, sengaq ndeq sekeq alam tao. Pertame, alam malakut. Kedue, alam rahim. Ketelu, alam dunie. Keempat, alam barzah. Kelime, alam akhirat. Setiap alam tipe dateng, Bapak, teperinget. Deme dateng dalem tian inaq, teperinget siq Neneq. Napi manik Allah, "Wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula." Tepati unin saq bejanji tie. Setiap perjanjian akan diminta pertanggungjawaban. Sai kance bejanji, embe te bejanji, piran te bejanji, ape unin bejanji. Sai kance bejanji? Allah. Embe te bejanji? Dalem tian inaq. Piran te bejanji? Nike saq berumur 4 bulan. Ape unin bejanji? Deme tekoloqang mate siq Neneq, deme berumur 4 bulan, Bapak. Ie ampun haram murokah. Lamun dengan nine wah betian 4 bulan, mubani naq peceq-peceq tian, Bapak. Itu pituq kali laknat ini Neneq. Dengan nine saya milih saya tian, apalagi naq sengaje wah lahir mangkin mun keteh anak, mun mate anak. Baru berumur 4 bulan doang, wah haram hukum dengan nine yang milih saya tian. Kenapa? Karena di sana ada ikatan perjanjian antara al-khaliq ma'al makhluk. Antara zat yang menciptakan dengan yang diciptakan. Paling julu jari deme berumur 4 bulan, 4 kali 40. 40 jelo jari aiq, 40 jelo jari darah, 40 jelo jari daging bercampur kulit, 40 kali telu, 120 jelo, berarti 4 bulan. Nggih, deme berumur 4 bulan, paling julu tekoloqang siq Neneq to dalem tian inaq mate. Yang pule maq lamut mate, paling julu loas mate. Eh, manusie, ye kebim singgaq mate, manik Allah. Mu sanggup ye kadu kawih mate, mbe taq saq perentah lemaq leq bawon dunie, langsung bejawab. Unin saq bejawab tekoloq siq Neneq dalem Al-Qur'an, adeq te ndeq lupaq. Ye kebim singgaq mate dari manusie. Mu sanggup ye kadu kawih mate, mbe taq perentah lemaq leq bawon dunie? Alastu birabbikum? Qalu bala syahidna. Ye unin bejawab. Oh, pelungguh de kaji Tuhan, kaji Allah. Kaji siap ye singgaq mate, mbe taq saq perentah kaji lemaq leq bawon dunie. Tetapi begitu lahir ke dunia, lueq jari manusie munafik. Ndeq cocok, ndeq sesuai, unin saq bejanji, nike saq tebeng singgaq mate, kance kenyataan begitu kita ada di dunia. Napi manik Rasul, sai-sai kadu mate leq empat taoq, ndeq araq kancen pade kebeleq pahale. Pertama, melihat tulisan Al-Quran. Kedua, melihat Ka'bah. Ketiga, melihat kedua wajah orang tua. Keempat, melihat wajah ulama. Laguq sempat-empat niki ndeq araq taoq kenjaq anak bajang. Dendeq ne jangke bilang jelo ne bace Quran, teleq Al-Quran. Sekali seminggu ndeq kenjaq. Laguq lamun tegel HP, buye YouTube, bace SMS dan sebagainya, ke mate, baten, nabrak niki panas, baten mate, peler HP semua ndeq pendak-pendak. Termasuk orang-orang munafik. Ande maraq kedemen saq tegel HP kanak mangkin. Ie kedemen yaq bace Al-Quran, yang tekican jari wali abdad. Yang tekican tao kesur siq Allah Taala sirun kemulien. Entan saq maraq entan saq tegel HP, ndeq tao belas kance HP, ie taq tegel Al-Quran kanak mangkin. Ndeq naraq mangkin melihat tulisan Al-Quran, males. Melihat ulama, apalagi, subhanallah. Timaq undangan Tuan Guru di Baghdad. Nggih. Nggih, kenjaq hadir. Mbe lain kanak bajang lamun tarang pengajian semakat boyaq teluk baso. Laguq-laguq joget tetangga mangkin tengah malem, tengah kebun, peteng bulan, leboq licak, penoq berangkat, lamun ndeq paling julu tengah batu naten ndeq puas. Ndeq saling manjak satu tuan kena ke dia. Nah, termasuk orang-orang munafik. Ya kebin singgaq elaq, ya kebin singgaq kentok, ya kebin singgaq naik, ya kebin singgaq ime, selapuq saq araq di awak niki tebinget ninggal siq Allah Taala. Terakhir, ya kebin singgaq nyawe. Muntah saq tebin singgaq nyawe siq neneq bede-bede, ndeq pade tebin ninggaq. Araq saq tebin ninggaq 50 taun, araq saq 60, araq 70, araq 25, araq 2 taun, araq sebulan, macem-macem tebin ninggaq, Bapak. Mu anden pirah nyeket saq tekoloang nyawe siq neneq. Eh, manusie, ya kebin singgaq nyawe 60 taun. Siap njaq kadu kawin nyawe 60 taun? Muq siap njaq petulak lemaq maraq entan saq bin ninggaq poteq bersih ngeloneng. Ndeq naraq taoq sembung mekang sekediq-kediq. Ndeq naraq taoq robek. Bejawab Pelungguh tiang, "Alastu birabbikum?" Qalu, "Bala syahidna." Pelungguh dekaji Tuhan, kaji Allah, kaji siap, ya singgaq nyawe 60 taun. Demen dateng taun 1443 mangkin, rekeng-rekeng tumpur tuah genep 60 taun, berarti antih bulan tadi tu telurut nyawe siq malaikat maut. Ande tejanji laeq siq neneq, eh manusie, ya kebin singgaq nyawe 50 taun. Mulai maq bulan Muharram tenaq dateng malaikat maut ya rurut nyawe. Siap, alastu birabbikum, qalu bala syahidna. Pelungguh dekaji Tuhan, kaji Allah, kaji siap ya singgaq nyawe 50 taun. Rekeng-rekeng tumur mangkin demi tame taun 1443, wah genep 50 taun, wah tame bulan Muharram, berarti akan tijelon tali tu terurut nyawe siq malaikat maut. Muq hai ya tantih, Bapak. Sai akan telang malik. Lamun kan ndeq milih, boyaqang diriq masing-masing, mumpung masih nyelekit nyawe tiga awak kata. Nggih. Muq teharepang dengan lain, belum tentu. Oh, lemaq senine, kaku ya sedekah, belum tentu, Bapak. Due bande saq muq tadi angen pelit, kekep, medit, bakhil jari dengan nine. Amaq sai tiang sendiri contoh. Kesugihan, subhanallah. Nggih, bale bilang kabupaten. Hotel leq Mataram araq, leq Bali araq, Surabaya araq, Solo araq, Jogja araq, Bandung araq, Jakarta araq, hotel. Bangket lebih 75 hektar. Kepeng miliaran, samping satak seket. Laguq demen mati. Amaq sai tiang niki, Bapak. Nggih. Ape ni senine? Nah, ni malem pertame tame tanaq. Pire ribu ale tezikir? Ini senine. Kaji pire ribu ale tezikir? Lamun tak lalu beli jangan sekilo pire gecok lagi. Ani si kepelit kekit pendengan. Jangke nampilan ki, sekilo jangan wan tak kayak pire gecok yang lain. Sampi satak seket bedoe. Ndeq bani gorokan semame. Muq ande naq lime doang yang gorok semalem. Muq kali siwaq, wah 45. Weh, kali satak lime. Ndeq mane-mane ya bih. Daka menun ndeq bani. Tak pernah nabi tegorokan sampi sakit. Muq yang pelit-pelit mangkin. Pelungguh tiang. Lamun tande milih sedekahan diriq mangkin. Mun tande milih boyaqang diriq ibadah mangkin. Sai harapan. Oleh maq semame kaku ya. Ya zikir sedekah apa seminggu? Belum tentu. Ndeq mang nyiwaq dong, tak tebilin merariq malik. Iya. Kalau samun tunah kangen mangkin, ndeq bani lepas mandi masih bekandung. Yang tesinggaq ndeq milih. Mulai maq demen mati ya, si lalu pekirim bebalu semame tenu. Oh iya, yang harapan belum tentu. Mun tande milih boyaqang diriq masing-masing. Oh, anak ke kamu ya sedekah, belum tentu timan duit anak ke bapak. Ndeqman mati, wah tetep siaq aku mah bangkat amaq sanu lemaq. Ndeqman mati, wah tetep siaq aku mah kalau inaq sanu lemaq. Inaq sai tiang mesaq. Begerot begereke, terus rumah sana. Bikin telumpat. Rambut timun selaku bali-ali. Nyekan sesekarat, tangan seken, dan teperus si baju, si bayi. Mau iya yang harapan ndeqman mati doang, masa tetep siaq duit bande tu. Eh? Ah. Oleh mabain kaku ya sedekah belum tentu. Mangkin dia kepanas lengke kamu babain. Deh, papuq do ngaji, ndar jaga bain, kepakon ndar bain. Pira papuq mati tu perai. Dengan nyeken baca Yasin, nyeken zikir, dengan nyeken nangis, mubain samun kangen lalu nyeken saling SMS kance beraya. Mau iya ya harapang bapak. Lamun tadi mili boyaqang diriq, romboqang aktivitas ibadah mangkin mumpung masih nyeleket nyawa tedeq awak. Nah, nggih, lamun taq ndeq, nah, niki lalu kerisaan sareng ati angen niki, siraman-siraman rohani, menghadiri majelis-majelis ilmu dengan siraman-siraman rohani, santapan-santapan rohani. Yang pun beleq dosa salah saq jari tokoh. Kali ini demen tersebut kena tokoh, Bapak. Nggih, beleq dosa teri neneq dengan saq tersebut kena tokoh. Karena tanggung jawab kita kalau kita sudah ditokohkan itu. Baik tokoh agama, tokoh masyarakat. Beleq dosa salah ni neneq. Ndeq demen lalu tersebut kena tokoh. Ndeq mili tersebut kena tokoh, ndeq mili hadir. Yang mulia tokoh agama, taek kena koken. Tokoh masyarakat, taek toaken. Beleq dosa teri neneq kadus kades. Araq kadus niki? Ampun. Ampun, ndeq selapuq kadus. Kadus sambi, kades sambi, beleq dosa neneq kadus kades yang tidak pernah memperhatikan kemaslahatan umat, yang tidak pernah memperhatikan siraman-siraman rohani, santapan-santapan rohani, pengajian-pengajian, enggan si repot ke PBLT. Enggan si repot beras miskin, bantuan bansos ini, bantuan ini. Ndeq wah bae perhatian, bi tuan guru yaq pedatang, pira kali tarang pengajian dalam sebulan, setahun, ndak pernah. Ini kadus kades sampai dosa oleh Allah Taala. Nggih. Nah, ndeq benar pergi zaman tersebut kena tokoh, beleq dosa salah artinya. Lamun taq ndeq mili kerisaq ruan terutama masyarakat kita. Kalau kita sebagai tokoh, nggih, mengajak ke Nabi Allah berfirman, "Kuntum khaira ummatin." Kamu itu adalah sebaik-baik umat. Ndeq naraq solahan malik si umat Nabi Muhammad, Bapak. Nggih, banding kance umat Nabi Isa, kalah umat Nabi Isa. Umat Nabi Musa, apalagi umat Nabi Ibrahim, lebih-lebih tidak ada yang bisa menandingi kemuliaan peringgitan saq jari umat Nabi Muhammad. Kuntum khaira ummatin, manik Allah. Nah, untuk mempertahankan predikat yang diberikan oleh Allah, nggih, kedudukan yang diberikan oleh Allah, kemuliaan yang diberikan oleh Allah, tidak semudah membalik telapak tangan. Pada maraq taq seirup mangkin, eleq NKRI, Negara Kesatuan Republik Indonesia. Mance mauq tercetus menjadi NKRI, pira juta nyawa melayang. Nggih. Pahlawan-pahlawan memperjuangkan Negara Kesatuan Republik Indonesia. Nyawa taruhannya, darah bergelimang untuk mendapatkan NKRI yang utuh. Nah, mangkin untuk mempertahankan Negara Kesatuan Republik Indonesia, pelungguh tiang ndeq wah lalo perang laeq Bapak. Ndeq wah sugul darah setitik untuk mempertahankan NKRI. Tetapi ada kewajiban kita. Apa itu kewajiban kita? Salah satunya yaitu menciptakan masyarakat yang aman, tentram, damai. Kita jaga persatuan dan kesatuan umat. Ini salah satu kewajiban kita untuk mempertahankan NKRI, yaitu mempersatukan umat. Kita harapkan persatuan dan kesatuan umat. Adeq saq ndeq becat tecaplok. Adeq ndeq becat tebait. Nah, niki negara pelungguh tiang. Mari kita jaga persatuan dan kesatuan. Jangan cepat mau dipecah belahkan. Nah, begitu juga dengan predikat yang diberikan oleh Allah pelungguh tiang, "Kuntum khaira ummatin." Kamu itu sebaik-baik umat. Berembe taq jaga mangkin sebaik-baik umat, umat Islam, umat Nabi Muhammad, ukhrijat linnas, adeq naraq sugul di antara kamu itu. Untuk apa kita keluar? Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Hendaknya ada keluar dari kita itu saq araq betenaq gaweq barang solah, bebalaq gaweq barang lengeq. Lamun ndeq naraq mele betenaq gaweq barang solah, bebalaq gaweq barang lengeq, selapuq telaknat siq Neneq. Mbe contoh, ande leq sopoq gubuk, gubuk manjak mangkin. Nggih. Araq dengan gaweq bebotoh. Araq dengan mabok. Araq dengan beseang talak telu mun bait seninen malik. Ndeq naraq mele bebalaq, Bapak. Aneh, nie jaq gaweq, nie dait, nie unin tu. Ndeq naraq mele bebalaq, leq gubuk kenu araq dengan bebotoh, mun adiqang. Dengan napi niki begocek, mun adiqang. Dengan mabok, mun adiqang. Dengan beseang talak telu, mun bait seninen malik, mun adiqang. Nie jaq gaweq, nie noh dait. Ndeq saq beseang talak telu doang telaknat siq Neneq. Ndeq dengan saq bebotoh leq gubuk niki doang telaknat. Ndeq dengan saq begocek leq gubuk doang telaknat. Ndeq saq mabok leq gubuk doang telaknat. Selapuq isi gubuk telaknat siq Neneq. Ini karena kocek jangke taoq toaq, bih telaknat isi gubuk niki, Bapak. Kembeq, masalul qaim fi hududillah wal waqi' fiha kamasalis safinah fasara ba'duhum a'laha wa ba'duhum asfalaha, manik Rasul. Sengaq entan temisalang pelungguh tiang, irup leq sopoq gubuk, ndeq bine maraq dengan irup leq dalem perau. Nggih. Ha. Care laeq Bapak taun-taun 70. Nggih, masih ndeqman araq pesawat. Siq dengan juk Mekah, napi niki kapal laut, kapal Gunung Jati aran. Terakhir mamiq tiang. Nggih, lalu juk Mekah laeq kadu ke Gunung Jati. Sahre doang kance 15 lalu Lembang, juk Lembang. Kanak mangkin ndeqten araq sahre, koper. Nggih, mau telung mari kebeliin. Nah, jeruti, Ambon, nyiur, macam isi tu beras, jagung. Aran perjalanan 6 bulan dengan laeq di Mekah. Ha, kapal Gunung Jati. Leq bawaq araq penumpang, leq tengah araq, tingkat telu araq, tingkat empat araq, tingkat lima araq, full. Tempet lawang kapal di penoq. Bapak Ibu, mangkin yaq lampaq niki kapal, eleq Lembang ojok Jeddah, perjalanan 6 bulan. Makanan full, minuman full, laguq onyaq-onyaq, entan jauq makanan, minuman, laguq araq bih, bih, itu beboyaq. Nggih. Nah, jadi ndeq araq salaq nahkoda, sengaq ontak merenget julu. Lampaq kapal. Sebulan aman. Nggih. Seminggu aman, 2 minggu aman, 3 minggu aman, 4 minggu aman. Demen wah 5, 6 minggu. Penumpang saq paling bawaq ni borosan tan kadu aiq, Bapak. Nggih. Ndeqman 2 bulan, wah bih aiq ni penumpang paling bawaqan. Demen naq serem meneq, lalo nyodok bis ojok tingkat due. Demen naq mele lalo mandi, nyodok ojok tingkat telu. Demen naq sembahyang, nyodok ojok tingkat empat, lalo wudu. Entong taek, nyodok, ini aiq. Demen 3 minggu, mu pendak, entong taek. Lalu ini naik juk atas. Eh, batur, uni saq paling bawaq, Bapak. At kembe jogang lalo, at kembe belok lalo, entong taek, ini naik juk atas, saya ngaiq taoq ite ni di dalem aiq taoq. Mun ni di kapal ya terujak sekediq maiq. Adeq entu langan tamu. Ye siq wudu. Ndeq naraq bebalaq kene kendiq, ndeq naraq karem. Selapuq tedoq doang. Akhir merujak kapal niki, Bapak. Tuh, langan tamu aiq. Isin mandi, isin wudu, isin beroas, isin mupuq macem. Seminggu ndeq jari masalah, Bapak. Kembe kapal beleq, bukan beleq gubuk. Laguq 2 minggu, wah taq mulai kenong. 3 minggu, sere atas. 4 minggu, penumpang nomor 2, nggih, tingkat nomor 2, kenyeken gaweq tahajud. Penumpang tingkat telu, nyeken aji manasik haji. Penumpang tingkat empat, nyeken dalem bertasbih, bertahmid, bertahlil, berzikir kepada Allah. Penumpang tingkat lima sedang ibadah-ibadah saq lain, laguq leq bawaq aiq kapal niki sere ngoneq, sere atas. Ndeq jangke 2 bulan, taoq kapal niki siq aiq. Ngobrol karem kapal niki, Bapak. Semua penumpang tanpa terkecuali bih mati kecelem. Nggih, ndaraq dose salaq ento atas, Bapak, nike tahajud. Nike ngaji manasik, ndeqn kene ape-ape. Laguq milu mati siq lantaran saq sekeq manusie saq ndeq naraq dengan bebalaq. Ie kene. Leq sopoq gubuk dengan gaweq, napi niki botoh. Leq sopoq gubuk dengan gaweq zine. Sopoq gubuk dengan beseang talak telu mun bait seninen malik. Leq sopoq gubuk araq dengan penganak kepeng. Ndeq saq penganak kepeng doang telaknat siq Allah Taala, tetapi selapuq isin gubuk telaknat siq Neneq. Nah, ie ampun, napi manik Rasul, "Iza ra'a minkum munkaran falyughayyir biyadih." Lamun teleq kemungkaran, ini sopoq taoq, rubahlah dengan tangan. Apa kena dengan tangan? Ndeq tapi tempele kena. Andi li gubuk dengan botol langsung tempele kena. Ini telawan, kena pegadus. Ah, mele. Ande taq ite lalu bebalaq bes masing-masing bapak secara pribadi. Mele ke bebotoh kena kamu. Apa yang pikir cik ngadu botoh ni. Mele begocek ke bale, kan leah apa begocek, lamun secara pribadi. Nah, apa kena فليغير بيده, robahlah dengan tangan, dengan kekuasaan. Sai paling bekuase leq gubuk? Kadus. Kadus leq ngelapor dulu. Pak Kadus leq ini tindoq tendos. Tendos. Ah, ini berat kan sangka. Ane Pak Kadus leq ini tenang, kita sembahyang dengan mabuk dari samping bale keni. Ane Pak Kadus tolong ke julu dengan nyeken napara niki begocek, nyeken mabuk, dengan napara niki beseang telu-telu mun bae Senin malik sehingga dia tenang. Baru Kadus tampil. Ndeq berhasil Kadus, ah, aran Kades. Ndeq berhasil Kades, ah, aran napa ki Babinsa. Babinsa, Babinsa. Ada namanya Polsek, ada namanya Kapolres. Nah, ini kemudian robah dengan kekuasaan. Dini secara pribadi. Sengaq lamun taq tetep angen doang mangkin Bapak, pelungguh tiang nike lalo dait manik Allah saq kene, تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. Nah, iye ampun teperinget siq Allah Taala. Araq pire taq teperinget? Araq due, saq beruni dait saq ndeq beruni. Napi saq beruni? Al-Quran. Apa manik Allah? فاتقوا الدنيا, onyaq-onyaq entan irup di dunie. الدنيا لعب, dunia itu permainan. وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Kehidupan dunia itu permainan, tipu daya, senda gurau, fatamorgana. Nah, peringetan saq ndeq beruni, mati. Napi manik Rasul, كفى بالموت واعظا. Cukup mati selalu jadi peringetan. Sehingga manik Allah, كل نفس ذائقة الموت. Setiap saq benyawe senu pasti nadai idap perasaan sareng mati. Laguq araq bejulu, araq mulia. Saq bejulu, marantan almarhumah Rohati, anu wah bijatah irup, beli neneq. Saq ndeqman mentan pelungguh tiang merupakan kesempatan emas diberikan oleh Allah. Waktu emas diberikan oleh Allah untuk mempersiapkan diri, menambah sangu sebanyak-banyaknya, mumpung masih nyelekit nyawe di awak. Nah, iye ampun, setiap terbelai kance tahun baru, Bapak, araq lime temanikang gaweq siq Rasulullah. Araq pire? Setiap terbelai kance tahun baru, araq lime temanikang gaweq. Laguq dendeqne lime ye tao gaweq, Bapak. Taq aran bulan Muharram doang, kanak bajang lueq ndeqman nenaon. Mbe bukti, lamun tanggal 1 bulan Muharram, sepi sobung santren masjid. Jarang kanak bajang yaq bace doe akhir dan awal taun. Laguq lamun tanggal 1 bulan Januari, ndeqman neman yaq datang tanggal 1 bulan Januari, mbe taun baru batuk. Oh, aku udah segigi. Oh, aku udah tuh seger. Oh, gerupuk, oh, kute, pantean. Bih, sin hapal. Oh, aku silung belanak. Oh, gili air, gili minum, gili terawangan. Mbe taoq-taoq maksiat di sin hapal, si kanak bajang mangkin. 10 taun saq wah liwat, Bapak. Lamun tanggal 1 bulan Januari jam 00, ndeq tebeng tedem ke perayu. Si kanak bajang. Jam 00, sanggup nganti jangke jam 00. Demen tame jam 00, kembang api tepenyalaq. Mercon tepengempuk. Trompet tetiup. Artis-artis ibu kota tepedateng. Rhoma Irama dateng. Nggih. Dewi Persik tundang. Nggih. Meriam Belina dateng. Cita Citata tepesilaq. Artis-artis papan atas bih tepedateng di Lombok Tengah, Lapangan Muhajirin. Anu demen ngeco bupati lain. Nggih. Demen ngeco. Sehingga tahun baru mbe artis-artis bih tepedateng di niki malah mangan Muhajirin. Subhanallah, Cita Citata. Ikan marang Cita Citata, Bapak. Saq benyanyi leq atas panggung, "Sakitnya tuh di sini." Mu araq telu kali benyanyi Cita Citata seno tebayah 750 juta. Sekali benyanyi Cita Citata tebayah suare 250 juta. No, Bapak. Lamun tuan guru jaq kepajol elaq bekuih. Jaq kepereok. Bab surge tekupas, nerake tebukaq, pahale dose bih tekupas. Anu 15.000. Subhanallah. Puah sekali tiang tundang ceramah. Taoq waktu niki ndeq matu ceramah silaq. Tuan guru di sana julung ketaon. Tidak dengan begege, tidak aku ceramah. Ai, mau lepas dulu, mau play. Mau panitia saq pertame baru apa gubuk. Di keluaran tetep lalu. Mun paleq, mun becaken susu pak amplop dalem pecah seke. Idap-idap tebel lidah. Lueq gua dikisi noni gua. Rumah cito dateng balik. Kemakan bukan resep dokter isi. Ini kabeh aiq bisi resep dokter. Ane iye salah mun tamaq. Subhanallah. Ane. Iye contoh niki.